Telanlah semua. Demikian syarat cinta. Semaradana tembangkan berdua, suloka luka sirnakan bersama. Kesepakatan dalam kepekatan sekalipun, nestapa prahara dalam huru-hara paling maha. Simpan di jiwa, jaga nyalanya, jadikan prana. Di suatu waktu, lupa tempatnya, ingat situasinya. Pendingin ruangan mati keluh, istriku bertanya, "Aku ini apamu?" Jawabku, segala harapan yang pernah kupunya. Tapi, mengapa selingkuh kau lakukan? Kubaca HP-mu, tak bermaksud mencari suaranya tercekat tertahan. Bulan pucat basi, tak lagi bisa basa-basi. Ada emosi serupa sakit hati, ada marah perlambang tak pasrah, lebah di terik siang menyengat denyut jantung. Awan berubah mendung, rahibnya mengandung beliung, melolong kumbang-kumbang, desing di kuping parau merau. Bagi panggung tontonan usai pertunjukan, perlahan cinta padamkan lampu cahaya. Antara berang dan panik kala disentuh, tak lagi ada jarak membentang. Seperti terbangun dari tidur panjang yang dihentakkan suara parau, gagak yang hinggap di pohon dekat jendela kamarku. Selesai sudah pestamu sayang. Kau dan aku di ambang seteru, kata percaya merdup, cinta pun lindap. Lantip tergerus, waskita teriris. Satu kau damba, kau ambil dua. Satu sempurna, dua sirna. Dosaku lumat, lamat tamat. Antara selesaikan cinta dan takut cerai, mengapa tak lagi ada beda? Tak lagi ada harapan. Kupikir seperti itu, lantai rumahku berlapis-lapis debu lusuh, amarah menggenang di sudut-sudut pintu saat kuakui aku memang selingkuh. Dingin membatu punggungiku, kerap meloncat ke kamar anak-anak. Biarkan ku terpuruk, terantuk-antuk, tak punya harapan, dapatkan maafmu. Di penghujung keputusan, kamu datang mendekati, maafkan. Selama ini aku salah sebagai istri. Apakah semua perempuan salahkan selalu dirinya, dan luka dinikmatinya sebagai takdir tak bisa dielakkan? Maafkan, aku salah, katamu sekali lagi. Pernah terpikir untuk cerai, takluk pada kesalahan pertama, tak beri ruang pada maaf yang niscaya. Kau ulurkan tangan memelukku, bibirmu lekat di telingaku. Sekali lagi kau berbuat bisikmu, kupotong kelaminmu. Perempuan senyatanya, tergar dalam lemahnya, luntur dalam kuatnya. Sekali lagi kau sakiti,
selamanya dijadikan catatan kaki. Maafnya beribu, amarahnya berpuluh juta. Perempuan, kemarahannya tak pernah dihabiskan, disisakan untuk sesekali ditumpahkan. Dan kau terpenjara bagai kutu di rerimbunan. Rambut panjangnya yang membelit penuh kecurigaan. Aku di sana sekarang. Sesak kerap tak bisa tarik napas panjang. Ia memaafkan tapi memenjarakan di gelap ruang. Kau selingkuh dengan suamiku dalam riang. Jangan pernah berharap bisa jadi istrinya. Sumpahnya melolong panjang. Maafnya sudah dilangitkan, marahnya masih dibumikan. Dadamu dilapangkan, kakimu diikat baja karatan. Tak ada penjara sekejam istri yang dihianati. Ia serahkan kembali tubuhnya. Dengan birahi yang makin membara. Jalan buron tak terpikir untuk dicari. Tapi kau terus dibakar. Dalam sekam rasa bersalah tanpa akhir. Tak diberimu kesempatan berpindah duduk darinya barang sejengkal pun. Jangan sesekali anakmu tahu kau selingkuh, begitu katanya. Bukan demi harga diriku agar kau tak dihinanya dan jadi musuh bersama di seluruh sisa waktumu. Seperti memeluk senyap. Tak sudi dadanya dibanjiri air mata penyesalanku. Jangan campurkan mulianya air susuku dengan air mata kebohonganmu yang anyep. Kata maaf bagi perempuan tak pernah cuma-cuma. Menuntut membuktikan besar-besaran, tak ada lagi laku mendua. Jangan pernah beranjak dari hatiku. Tapi tak lagi bisa kau dapatkan hati yang dulu masih berdarah-darah karena goresan pisaumu. Sampai kapan semesta pun tak tahu. Tapi kamu, katamu, jangan pernah berani beranjak atau pisau ini lesak menembus ke jantungmu. Ingin kubisikkan padanya, berhenti berpikir punya pesaing akan membuat hatimu lapang. Tapi apakah perselingkuhan masih bisa dipercaya? Kebohongan perempuan, kala menghadapi semua dusta laki-laki, aku percaya. Dusta perempuan saat menghadapi semua pertobatan laki-laki, aku percaya. Setiap pertengkaran memuncak, Rumi berbisik di dadaku yang sesah. Jangan biarkan mereka berpikir kalian telah runtuh, pecah, berbeling-beling. Kalian semata sedang gugurkan dedaunan untuk musim semi berikutnya. Sepertinya tak ada lagi pintu rindu yang kau buka. Meski selalu saja kau bertanya, di mana? Pulang jam berapa? Warna-warni kemarahan yang muram masih belum pudar. Kau tarikkan berulang-ulang bermalam-malam. Setiap pintu rumah kau buka untukku dengan mata nanar. Novum, kau seperti anjing pelacak diserba mau tahu. Mendengus-dengus di sekitar tubuhku mencari-cari tahu adakah bukti perselingkuhan baru. Harus maklum, kamu tahu sakitnya diselingkuhi. Tak seberapa dibandingkan hukuman karena pernah menyelingkuhi. Lama sudah kejadian itu. Kamu tetap dekat seperti tak berjarak, tapi tak pernah memberi kabar yang enak tentang hati dan perasaanmu.
Lama sudah peristiwa terjadi, dan kau semakin mempesona di peraduan, tapi tak pernah berkabar menenangkan. Apakah puas dan ikut menikmati? Lama sudah luka tergores menganga, tapi tak pernah kau kasih kabar yang memastikan sudah mengering atau masih basah merana. Apakah maafmu sudah setulus langit saat tumpahkan air hujan? Kutunggu kabar, seperti menanti koran sore yang sudah diberangus. Berharap sungguh sepenuh debar, tak jua kunjung datang. Cerita luka terhapus. Bagai menulis sebuah novel yang tak pernah ku tahu cara mengakhirinya. Akankah bahagia sebelum titik terakhir, atau sedari awal, atau ada koma sejenak lalu berakhir tak bahagia? Seperti menulis sebuah sajak yang lirihnya tak bisa ku habisi, yang lariknya tak bisa ku selesaikan, meski sejenak menggantung antara langit dan bumi. Adakah rindu yang sejati? Kalau semua bermuara harus dituntaskan. Ingin rasanya merawat luka agar rindu terus bersemayan, melumat, muram, biarkan tanpa harapan. Ku biarkan mataku basah, ku nikmati dendamku membuncah, rindu pun bisa ku sejatikan. Karena menuntaskan rindu di pangkuanmu berarti menghapus kesejatiannya, lahirkan luka baru yang tak lagi sanggup ku tanggung. Perempuanku, maukah kau tak mengkhianati rinduku, menjaga sucimu tak disentuh laki-laki lain? Biarkan ku terus mengagungkan rindu padamu, sampai kematian menjemput lelaki perindu dan perawan suci. Pelaminan kita biarlah dibangun abadi di surga nanti. Sengaja rindu tak selesai agar kau abadi semayam di hati. Ku senandungkan lagu pertobatan. Sudah lama ku selesaikan. Kepergian hanyalah salah satu babak dari sebuah lakon berkepanjangan yang penghujungnya sudah dituliskan namun belum diumumkan. Kehilangan memang tinggalkan keperihan, sebagaimana pertemuan selalu janjikan perpisahan, dan harap-harap cemas tunggu waktu ketibaan. Adakah kepergian seperti air mata yang tumpah hanya melegakan sementara waktu, tapi luka yang digoreskannya abadi selamanya? Barangkali aku, kamu, dan kenangan bukan ruang hampa. Hanya saja aku terlalu berharap untuk kembali. Kemari, Dik, biar ku seduhkan secangkir kopi Toraja yang getirnya kita hidup bersama agar kita punya rasa yang sama. Ampas kopi yang tertinggal di bibirmu, ajakku masuk ke relung hatimu, diam di sana abadi dalam damai yang ngilu, tak ada yang pergi, bisikmu. Kita cuma tersesat bersama di secangkir kopi yang pahitnya sama-sama kita hidup. Lupa bintang pada malamnya, kunang-kunang kenang rembulan pekat, membuta dosa jadi puisi apatah lara lena berlalu. Jaga prana pesan mentari, biar celah tak semata disesali.
Tunai laku paling mulia, tuai dengan rona tak mudah nyerah. Kau malam bolehlah gelap, tak ku takut ditakluk bisu. Serupa harimau tak cuma mengaum ku cengkram, sempurna berani yang maha. Lalu luka, cuma kenangan. Luka lalu lapangkan jalan. Tuju kamu di jantung penantian, pengirim pesan tentang menang yang tak menaklukkan. Yang bikin hidup ini menggairahkan, lapangnya titian kemungkinan lahirkan kenyataan. Segala yang diimpikan, lapang kau buka ruang hati, tempat kau penjarakan aku seorang diri dalam damai yang abadi, perempuanku. Jika itulah namamu, cari aku untuk mencintai hanya satu. Mengemis diriku nistakan pada lapisan kenistaan paling basis, pengingkaran seperih-perihnya pesakitan, pengabaian sepedih-pedihnya kesakitan. Akhirnya kupikir ini jalan terbaik, pergi tanpa bersalah, ditinggal tanpa bersedih. Kalau cinta tak butuh alasan, mengapa putus cinta mewajibkan mencari-cari alasan? Bertahan sendiri, saat sendiri, tak lagi yang ada di hati, hanya bikin sakit hati. Pergi, salah satu jalan mengabadikan cinta sejati. Bercermin pada keheningan, kutemukan indahnya kegagalan. Apa arti berduaan kalau cuma menyakitkan? Jika berdua terasa sendiri, bukanlah aib sendiri kembali. Lalu kamu takut dengan pahitnya hidup? Kawan, kopi pun sempurna karena rasa pahitnya. Ada saatnya untuk berhenti menampung embun yang selama ini kusuling penuh harap untuk menjadi mata air pengharapan. Ada masanya untuk berhenti, tak melakukan apapun kecuali menanti, atau harus tabah menumbuhkan rindu di sepat penantian yang hampa. Menanti hujan menjatuhkan cinta di tanah yang berharap basah, agar pohon doa bisa bertunas adalah perjalanan menyembunyikan perih yang maduka. Biar ku tanggung semua riwayat duka yang selama ini ku hiasi serbuk doa, sampai huruf-huruf yang ku hela dalam doa mengusang seiring waktu. Kutulis saja sederhana ini dengan tinta air mata, sambil berharap hujan turun dan menyembunyikan luruhnya air mata ini. Mencintai harus berhenti menyakiti. Takkan pernah kubakar jadikan rabuk semata semua kenangan tentangmu. Meski syarat nyanyian luka, meski dada disesaki perih keluh. Mungkin kamu yang akan lakukan, karena akulah penggores luka itu. Penyesak pedih dada tak termaafkan, semua tentang salah ada padaku. Pagi itu kau ketuk pintu kamar tidur kita. Masih ada tempat di sana buatku. Tanyamu tak
Nunggu jawabku. Kau bangun rumah cinta di dadaku, kau labuhkan kepalamu. Lupakan semua, kita lihat ke depan semata, katamu. Tak lagi hendak kutanyakan, sebegitu misteriusnya makhluk bernama perempuan. Ada masa di mana penting menyadari sepenuhnya bahwasanya terkadang jawaban atas sebuah pertanyaan adalah tidak ada jawaban. Perempuanku, tak pernah lelah aku merindumu, yang abadi berumah di hati, yang kekal menetap di jiwa suci. Lapang kau buka dada tabahmu, tempatku menyeruput damai yang tak pernah usai. Aku tak mau menumpang bahagia di dada tabahmu. Aku tak mau semata setia karena mantra maafmu. Bagiku, kamu kehidupan bukan kehilangan. Pernah ku bertanya, mengapa setia dianggap biasa, sedang mendua dipandang sensasional, mudah dijual-jual? Media-media massa setidaknya yang mengaku media massa lebih memilih beritakan perceraian tinimbang kesetiaan istriku, menyambut membisikku lembut. Karena setia hadiahnya dari Tuhan, bukan dari insan. Adakah kecemasan yang paling mendebarkan selain diterima kembali setelah lama pergi? Adakah doa paling menghibah selain permohonan kembali ke rumah keabadian? Perempuanku, kamu rumah kehidupan yang selalu membuka pintu untuk anak-anaknya yang tersesat, hilang pegangan. Kamu halaman lapang di muka rumah, kebanjiran jika hujan tak henti seharian, tampung segala air mata penyesalan dengan hati sepenuh tabah. Matamu bening selalu bersinar, entah di mana kau sembunyikan air matamu. Tak pernah kulihat jatuh sebulir demi sebulir, atau sudah ditumpahkan bersama hujan sebelum ku datang kembali padamu. Sempurna kau di hidupku. Aku senang menaklukkan sekaligus suka ditaklukkan. Di hatiku kau kupenjara selamanya. Di hatimu kupenjarakan seterusnya diriku. Kau kutawan karena kau menawan. Aku ditawan, memang sengaja tak melawan. Teman hidup terbaik, cermin tak retak. Kalau menangis kau terisak, dia tidak tertawa terbahak. Cinta datang menjelang kepada orang yang masih menaruh harapan meski telah dikecewakan. Kepada dia yang masih mempercayai meski telah dihianati. Kepada kamu yang masih ingin mencintai kendati telah disakiti. Kepada aku yang punya keberanian dan keyakinan untuk membangun kembali kepercayaan. Nak, katamu, ayahmu adalah matahari kesadaran. Nak, kataku, ibumu adalah bintang kebaikan. Pada akhirnya, kau tahu juga, aku penulis yang tinta penanya kau isi dengan cinta yang tulus. Kekasihku, teruslah menulis agar ku bisa terus membacamu. Jangan kasih tanda titik pada cinta kasih yang masih butuh kata sambung.